Welcome to my channel. Sorry, berisik soalnya ada dangdut. Aku akan membuat squishy eksperimen. Ini yang enggak slow jadi slow. Ayo kita lakukan. Sekarang aku mau buka freezer. Wow, ada nugget, ada es batu. Cemilan lain gak ada. Oke, taruh sini. Oke, selama 10 menit aku tunggu sampai 5 atau 10 menit. Bye. Oke guys, aku masih nunggu. Oke guys, aku pengen lihat dulu. Kayaknya belum. Oke, kita tunggu lagi selama 10 menit. Oke guys, aku masih nunggu. Gimana aku? Oke, aku mau lihat lagi. Kayaknya lama banget perasaan. Oke, kita lihat. Oke guys, ini squishy-nya. Slow light, tau lah. Soalnya aku lupa. Gitu. Oh, eksperimen. Okay, thanks for watching my video. Jangan like, comment, and subscribe ya. Bye.